Right, abiashara thokone ya Mwojo ibakuromba thirikari ya kaunti ya Meru kubakira thoko kenda nindi barutaira biashara yontu atheru na agirite gukurukira mukarigiti wa arimi ba nindi bariuga thoko nindi itina mugunye na kinya kuritira ngugi antu boya ontu buria bwithirite nindi bwibarengithakia bwonene. Mutugi Kare katwende twikinya. Wonete thina ndene mujwa ya kurigaria nontu micemanio iria twikiri tukirwa tukathithirwa thoko. Ni abiashara ba thoko ya Mujwa iria iri wandini ya Mwanganthia gicigo mbunge ya Central Imenti batongeretwe ni mukariri giti wao Mawira Muguongo, na arua ni bacumirite kuuga mathina jaria jarumirite thoko iji. Riua riongo tutimbiri thoko, tutikiri kaburo nthiguru, uti kintu twikiri. Imithatune tukara. Thaa ii ja imagembe jaanikia aja. Jatina gia kwimbira, jagakurukia naarua uti angi jendua ruuju. Twi riueni nya thaa ii tutegereni aria turi. Na gintu ja serious, antu babaingi ibendaa kinya kugura into bia gwita kuthia, bakaremerwa nontu bwa kwithirwa into biu biina tiri. Ruo rungo ruri ja tiri eja, into bietu bikurirwa tiri, serious ikurirwa tiri, into bia kuria, na nuje kieja pia na kuuma antu jatendekana jegie ruko. Twina miguru iminene mono inya thokone yetu. Nandi iromba riao kiri thirikari ya kaunti ya Meru ni kubategera na kubarita kinyamarene giki, na biashara baba bethirite bari na kagita gakanene batikuria ugoti kuumania na thoko kuthukanga. Ni baugite bo wona thoko iu yathondekwa bendagiria into biao antune aega, batikararia kairi kuria mbeca iu cia ugoti. Tuthithirua bubwega, twikirwa kabros ya thoko iingi, tumbe gukara bubwega, na kinya igita ria mbura mono mono aswa, iturijaga thina sana aja uju, nontu bwa kwithirwa thoko yetu ithairwa iri ntaka aki, tutionaga kinya a gutandika. Kinya batutandikira mwaramu guketha guti na tiri, baitucuira uria bagatwikira kabros. Kwou bati twaigua tung'aniri mono tutiutandika into tirine. Ukeja kwithirwa wina ng'ombe eku nugurite weka nkanatene ukarega umigerera gitiri, uumba ukameria ukamirita mbi. Nandi baatwi, tutionage ukamika twona king'otore tubunengera thirikari nandi. Nontu nandi mogoti ibarongerere. Lakini thoko iji ikeja kuthithua, tugaita ugoti, thirikari yetu yomba gwita na mbere mono, na mantu jomba gukara bwega mono, na uti mantu jareta thina. Lakini achara ki thirikari, nontu utigwita ugoti, na inya ni achara ki baatwi, nontu into bietu biria bitikwona maketi, nontu ikuthukua i mbura na tiri. Kwou twaromba atiri, twatega tukona thoko ingi iria ituthiurukite ja Mitungu, ja Kamachege, ja Kariene, itukona igekiri kaburosi, ikwimbi, ikuthithua uria kubatere ungwa, kwina andu uju, kwina kila kitu. Thoko ici ikari bwega, lakini yetu ni ikari buthuki. Na muthia buru ni iromba riao ngavana Kawira Mwangaza bagwatanire na MCAs kenda bakomba kuritirwa ngugi na aja matureni. Tukwenda thirikari iji igwatanira ngavana na MCA, nikenda maendeleo jomba kwoneka groundine. Nontu tuge ja thaa ii ja Mujwa Market, igita ria regime ya Kiraitu, itwapromisirwe na guti u kwathithika. Lakini thaa iji baatwi tukwenda kwona thirikari iji ya Kawira Mwangaza i mantu mabi ikathithia ndene ya Mujwa. Turiromba bagwatanire nikenda development ikomba kwoneka kiri ward cietu. Nontu aja Mujwa thaa iji, baatwi twi thinene. Kuma Mujwa gicigo mbunge gia Central Imenti, nkiripotera nteto cia Weru, riakwa riitwa ni Mutugi Kare.